Pagi-pagi cerah begini nih, Jamile jalan-jalan ke pasar kaget teman-teman. Dari di Maria ya udah denger suaranya ondel-ondel tuh, Pan. Ya, Pan? Nah, di sana no. Oh, dia no ondel-ondelnya no. Oh, dia teman-teman. Ondel-ondelnya ada dua teman-teman. Nah, lihat. Ah, ada si Abang ya. Halo, Bang. Halo. Wih, ini simfoni. Ini, Pok. Po Jamile mau kemana? Iya, Pok. Kayak lagi nyari tukang kue laba-laba. Lihat kagak di mana? Hah? Kue laba-laba kayak bagaimana tuh? Lah, yang enak entu loh. Aduh, Ayah belum pernah. Ntar kalau udah beli, Ayah bagi ya, Po ya. Bawain kemari. Ntar Ayah bawain dah, Po. Oke deh. Oke deh. Lucu bener ya. Dadah. Oh, Simpo lagi jalan-jalan juga ke pasar kaget tuh. Nah, dia no. Yuk kita cari lagi ya teman-teman. Kali aja di depan ada ondel-ondel lagi. Ayo Bang. Ayo Jamile. Teman-teman, di dalam sana seperti biasa no, banyak ondel-ondel joget no di sana no. No dia no, rame bener di dalam. Oh iya no, Bang, tapi pengen beli kue laba-laba lagi dah Bang. Ya udah, yuk beli dulu Yuk, dah. teman-teman, kita pengen beli kue laba-laba kayak empon yang kemarin. Kita pengen lihat kue laba-laba kayak bagaimana sih ya Bang. Nah teman-teman, kita cari kue laba-laba. Kita lihat juga nih Bang. Ondel-ondel. Oh, mana? Mana Bang? Oh, Oh iya, wih banyak bener ondel-ondel nih. Lagi pada banyak nih, no Dino. Dino, ondel-ondelnya teman-teman. Dia lagi pada ngumpul di tempat tadi dia. Oh, Ibu Jamile, Bang Baran mau kemana? Iya, kita lagi pengen nyari kue laba-laba nih, Po. Udah ya, Po, deh. Oh ya, deh, hati-hati. Mana ya, Bang ya? Adanya somai, pisang. Ada kuda, Bang, awas, Bang. Mana ya tukang laba-labanya? Itu. Oh, ini dia nih. Oh iya bener. Nah, kita beli. Ah. Beli kue laba-laba ya, Bang. Dua. Nih, teman-teman, kita lihat cara bikinnya ya. Oh, iya. Bagaimana, Bang? Ya. Oh. Sama laba-laba ya. Iya, laba-laba, Bang. Ya. Oh, begini teman-teman. Oh, bentuknya kayak sarang laba-laba nih. Nah, pakai warna strawberry nggak? Pakai, Bang. Semuanya lengkap ya. Oke deh. Oh, gini, Bang. Cakepan warnanya jadinya. Oh, dia no. Berapaan, Bang? Ini 3.000. Tuh, teman-teman, harganya cuma 3.000. Wow. Ih, murah tuh kata abangnya. Nah, ntar kita tungguin dah matangnya tuh gimana nih. Oh, ini teman-teman laba-laba nih ya. Oh, ini guanya laba-laba. Oh iya, teman-teman. Ya udah nyok, ah, langsung aja kita kasih si Empo duluan aja biar nyobain.